Þessi fimm hross eru fyrstu, er það fórum bara þrjú. Ekki von á hreinum. Nú þessi fyrstu þrjú eru öll undan henni unni frá velli. Og síðan næstu tvö eru undan henni smellu frá Hafnarfirði. Við erum við. Þessi fimm hross eru fyrstu hrossin sem ræktuð eru á velli. Þau eru öll ræktuð af Arndísi Erlu Pétursdóttur og í hennar eigu. Nema eitt vökk frá velli sem Erla Katrín Jónsdóttir á og sindur. Það má að nefna að Starkaður og Njála eru árgangur 2005, þar sem ekki fættust fleiri fólund og velli það árið. Starkaður náði fyrstu velun 6 metra en hann er með 8.23 fyrir hæfileika. Njála fór í 8.18 aðeins 4 metra. Yngstu hrísurnar lofa góðu og gaman verður að fylgjast með þeim í Kippbóttadómi í vor. Leda Zielenski hefur tafið öll þessi hross eða komið að tamningu þeirra á einhverjum tímapunkti. Kippbóttahópurinn frá velli og fyrir þeim ber Njála Zielenski, nei hún, á henni Njálu, hún Lena Zielenski fyrir gefið. Já, Lena á Njálu frá velli sem er jöfn prissa undan sæt frá Bakkakoti. Sjáuði brottinn, áður í öllu. Njála er fætt árið 2005 og svo kemur hún fött frá velli sem er undan Kristi frá Feti og þetta er elsta dóttir hennar unnar frá velli. Nú, undrun frá velli er svo jarðskjóta, hún er undan Glettur á Bambi, hún er þriðja í rauðinni, þarna. Ósýnd, fætt árið 2007, hún verður sýnd í Kimbóttadómi nú í vor. Einnig er hér graðhesturinn, Starkaður frá velli undan Sæ frá Bakkakoti, hann er fyrstu velunar stóðhestur, elsti sonur Skellur, fæddur árið 2005. Nú og svo er það brúna hrissan þarna næst, öftust er hún Saga frá velli undan Kletti frá Hvammi. Hún er ósýnd og fædd árið 2007 og stemt er með hana í Kimbóttadómi í vor. Þau þurfa að herða sig því að hún er svo vel ríðandi og hún er Lena. Þetta er aldrei flottur hópur. Skulum gefa þeim gott klapp, ræktahópnum frá velli. Ræktahópurinn frá velli í Kolrefinu Bóta. Sjáði þið. Og þarna koma þær höll undan Kristi frá Feti og Njála frá velli undan Sæ frá Bakkakoti. Og þá er það Saga frá velli undan Kletti frá Hvammi. Það er við skóta. Það er undrun frá velli undan Kletti frá Hvammi. Einungi svimmjöndra. Og það síðustu stóðhesturinn Starkaður frá velli. Þetta sæði frá Bakkakoti. Gefið þeim gott klapp!